Change, excellent titre Electro Dance يوصلنا للساعة الثانية من Génération Digitale. Restez chez vous bien au chaud et surtout en sécurité من la première pandémie هذه du siècle إن شاء الله آخر واحدة bien sûr première pandémie et la dernière le coronavirus أو le Covid-19. بحذايا سامي بن منصور اللي باش يحكينا اليوم على الكورونا et la technologie في الروبريك l'instant digital. L'instant digital. Samy, bonjour. Ahlan Anis. مرحبا بك. بيناتنا déjà un mètre de distance. Oui, on respecte les règles. Oui, tout à fait. Donc اليوم باش نحكيو على le coronavirus أو Covid-19 et la technologie. Tout à fait. Alors قبل هذايا ماذا بك كان تسمح لي أنيس. Vas-y. Je transmets un message كمواطن معناتها عادي. لا. أول حاجة معناتها نقول للمستمعات والمستمعين متاعنا il ne faut pas paniquer. ما لازمناش لا هلع على فزع على نخاف ولا ندخلوا بعضنا لا حتى شيء. دونك هذايا معناتها مرض وتشين بانديمي اللي تعدت في بلدان اخرين وبلدان اخرين نجموا معناتها يتوقعوا منها ويتعدوا منها معناتها بسلامه. تو الشين باغ اكزومبل عندها 0 كا. دونك ما نخافوش كل شيء باش يمشي بالكدا كان نطبقوا un certain nombre de règles. Alors, حاجة أخرى نحب نقولها خاطر فما برشا عباد نرى فيهم sur les réseaux sociaux يشكوا في قدرة الدولة على التعامل مع الآفة هذية. أنا نقول لكم للدولة واللي يحظوا فيه هذه كل دولة قاعدة تقوم بالمجهود الأقصى نتاعها. ليتا فريمون في لو ماكسيموم وقاعد يقوم بإجراءات استباقية. معناتها احنا توا باغ اكزومبل عندنا 70 كا 3 دي سي ما خلطناش دي كا معناتها ما خلطناش المئات الموتى اتسيتيرا. والدولة مالغري سا تاخذ في إجراءات يستبقوا الحالات اللي جايه اللي اخطر داكوردو. دونك يفو فيغ كونفيونس ليتا نعطيو ثقتنا للدوله. فريمون هذه حاجه مهمه برشا. الحاجه الاخرى يفو سويفغ لي كونسيني نتبعوا لي كونسيني اللي يعطيو فيهم الصورات الكل نتاع الكونفينمون نتاع الريسبي نتاع لي ريغل ديجين اتسيتيرا. لي جيست باريير يقولوا. فوالا وما نسمعوش لي فيك نيوز. فما برشا فيك نيوز في فيسبوك في لي ريزو سوسيو. من نفضلكم ما نتبعوهمش الفيك نيوز ونتبعوا كل المعلومه الاوفيسيال اللي جايه من عند الدوله. وفما زاد عباد راهو دي بيسيميست عباد كان لي زوازو دو موفيز اوغور هذوك كان نهار كامل ما يعجبهم شيء مش عاجبهم حتى شيء مش فرحانين ومشينا ومساكن و سي لا فان دو موند ابوكاليبتيك. فوالا فيزيون ابوكاليبتيك دو موند سي لا فان دو موند اتسيتيرا. هذا عباره على il faut attendre معناتها il faut attendre que l'orage passe en fait فهمتني. هذا عباره كيما عارض قوي ياسر باش يوفى في الاخر وباش العباد تتعافى وباش الوضع باش يتحسن وباش نتجاوزوا هالبانديمي. ليسونسيال نطبقوا لي كونسيني. يعطيك صحه. هذا كمواطن حبيت نقولها. الوغ اليوم في الروبريك نتاعنا كالعاده باش نحكيو على الديجيتال انتيليجنس ارتيفيسيال اتسيتيرا. ظهر لي في الكونتكست تاع الكورونا فيروس احنا نحكيو على اهميه الديجيتال في ليزيميسيون معناتها في الروبريك نتاعنا هذه الكل. اهميه الديجيتال اهميه الانتيليجنس ارتيفيسيال كيفاش هما حاجات نجموا يعاونونا باش نتصرفوا ما احسن في حياتنا العمليه dans notre vie professionnelle etc. اليوم الامور بالكشف ورات انه الديجيتال نجموا نعملوا عليه. il est efficace il est rapide et surtout ça nous permet aussi de gérer les choses à distance. C'est l'une des qualités نتاع الديجيتال يخلينا هو اللي سمح لنا اليوم باش نتواصلوا مع بعضنا. يعطيك صحه. par exemple alors انت ظهر لي يا 2 سمان وقت بدينا نحكيو على l'intelligence artificielle tu as attiré mon attention sur quelle start-up canadienne هذيك بلو دوت اللي هي اكتشفت الكورونا فيروس. elle a prédit en fait جات قبل الوقت وقالت اللي ردوا بالكم فما بانديمي نتاع فيروس اللي باش تجيكم داكوردو. alors comment elle l'a fait? Elle a détecté les premiers signes en Chine le 31 décembre قبل ما تجي البانديمي قبل l'OMS قبل l'Organisation mondiale de la santé. مش كان في الصين بركة في بانكوك في سيول في تايبي في طوكيو. alors c'est impressionnant ça. alors on va essayer de comprendre comment elle a fait cette start-up Blue Dot. En fait هي Blue Dot راهو ستارت-up موجودة من قبل. elle travaille sur les infections coronavirus ولا مش coronavirus. donc Blue Dot elle a développé un algorithme. l'algorithme هذايا نتاع intelligence artificielle شو يعمل il passe en revue des centaines de milliers d'articles de presse يحكيو على اللي يخدم على البيج داتا. فوالا البيج داتا يعطيك صحة كل يوم ودي دو دوني تاع الترافيك aérien. ok le trafic aérien dans le monde pour détecter et suivre la propagation des maladies infectieuses في العالم أجمع.
d'accord. في الكام تاع الكوروnavirus elle a envoyé les clients نتاعها des alertes كما قلنا dès le 31 décembre quelques jours avant les premières communications officielles, d'accord, t'as les agences de santé publique. Donc Blue Dot a réussi à prédire correctement dans quel pays femme à risque de pandémie, d'accord. شواري l'intelligence artificielle عندها قدرة كبيرة ياسر نتاع prédiction. هذا اللي حكينا عليه وقتها في البيج داتا. كيفاش l'objectif تاع البيج داتا هو c'est de prédire des tendances, ok. هذا يوري l'efficacité نتاع l'intelligence artificielle. Alors في الشين cas très intéressant خاطر الشين كما قلنا اليوم عندهم 0 cas locaux معناتها ça fait 3 jours je crois. voilà ما عادش عندهم ناس انفكتي في وسط الشين ابار العباد جاي من البر. alors الشين براتيكمون انتصرت اليوم على الكورونا فيروس والانتصار نتاعها il n'est pas seulement dû aux mesures très strictes et très sévères اللي خذاهم ولا الديسيبلين تاع العباد خاطر il y a eu des mesures très strictes très sévères والعباد étaient très disciplinés كما نعرفوا في اسيا جينيرالمون المواطنين يتبعوا ils sont très disciplinés. Ça, la victoire est l'utilisation de beaucoup de technologies, notamment des technologies digitales ou basées à l'intelligence artificielle. Par exemple, beaucoup d'entreprises chinoises ont développé des technologies sans contact. Livraison, par exemple. L'épandage de désinfectants. D'accord, donc ils ont des désinfectants à l'alblaïs. Ou les tâches basiques de diagnostic médical. Ils évitent le risque de ce qu'on appelle l'infection croisée. Les choses menées s'ils s'infectent mutuellement. Alors, comme la chinoise, Poudou, elle est spécialisée dans le catering robotisé. Donc, livraison de nourriture, mais robotisée. Elle a installé des machines fait les hôpitaux pour livrer le personnel médical. Chez livreur. يهز الماكله البيرسونيل ميديكال نجم الليفرور il infecte le personnel médical ينجم le personnel médical كان هو يبدا انفكتي il infecte le livreur يعني تولي بانديمي تولي عدوى بارتو. voilà ما on évite tout ça. livraison تصير بالروبو روبو هو يليفر داكوردو. JD.com هذا كيف شركه شينواز elle a fait appel à des robots pour acheminer les marchandises aux travailleurs médicaux, tout ce qui est du matériel médical en fait. D'accord. كيف في هوان هذا البلاد اللي بدات منها الكورونا فما شركه اخرى اسمها مايكرو مالتي كوبتر. Elle a déployé des drones pour transporter les échantillons médicaux. Les échantillons médicaux ils ont des drones يطلع هز les échantillons يهبط في السبيطار يهبط les échantillons. وعملت ce qu'on appelle l'imagerie thermique pour détecter les foyers de fièvre. Les drones, ils صوروا. Moi, la fièvre, on peut la photographier grâce à des détecteurs thermiques. Ils حاوسوا les drones, ils يشوفوا العباد, ils يشوفوا les rassemblements de gens, ou يشوفوا des gens, d'individus, ou في une femme معناتها fièvre, risque de معناتها foyer de fièvre, يصوروه ويقولوا البلاصه هذيا فيها potentiellement des contaminés. هما حتى les policiers sont équipés de caméras thermiques الكلهم في البلاد ولا يحاوسوا يشوفوا في العباد directement. Tout à fait. Donc c'est de femme منعرفش Alibaba l'application انا جينا Alibaba. Alors في Chine زاد on a utilisé des drones pour répandre les désinfectants. Le désinfectant. Drone يحاوس وهو يرمي. هو يسيب désinfectant. Voilà. Intelligence artificielle très avancée, elle a été utilisée pour aider à diagnostiquer les maladies, accélérer le développement d'un vaccin. هنا جينا الكام تاع Alibaba اللي تحكي عليه. Alibaba اللي هو أكبر بورتاي تاع e-commerce في الصين. Mais malgré ça, il a des activités d'intelligence artificielle. Il a développé un système de diagnostic basé sur l'intelligence artificielle pour identifier les infections de coronavirus avec une précision de 96%. 96%, presque 100%. Et Chine a استعملت système de surveillance, reconnaissance par l'intelligence artificielle pour garder la trace des personnes infectées et renforcer les quarantaines. Vous savez, en Chine, il y a un système qui est très controversé. اللي ما يحبوش برشا في voilà. اما برهن على الافيكاسيتي نتاعو يعطيك صحه نتاع الريكونيسونس فاسيال سي كو الشين اون بو ريكونيتر براتيكمون العباد الكل غراس على ريكونيسونس فاسيال بون يقولوا خاطر الشين سي اون ديكتاتور سي فري وهذا ضد الحريات العامه مي هنا في الكام تاع الكورونا فيروس السيستم هذا ورا الافيكاسيتي نتاعو علاش على خاطر لا بيرمي دو ديتيكتي باغ اكزومبل العباد اللي ما يلبسوش ماسك داكور لي فوايي دو فيفر اوكي فما شركه اخرى شينواز اسمها سنس تايم. Elle a déployé un système de détection de température sans contact, basé sur l'intelligence artificielle. Fait le métro, fait les écoles, fait les centres communautaires. معناتها العباد
من غير ما شفتوا كالماكينه هذيك كان يحطوها قدام روس العباد باش يقيسوا التمبيراتور. دونك فما كونتاكت ما بين زوج من الناس اللي يقيس التمبيراتور والعبد اللي بوتونسيلمون كونتاميني. هنا فما ديسبوزيتيف من غير كونتاكت، معناتها جوست تقرب منهم يديتكتي لك التمبيراتور نتاعك. ما فماش انترفونسيون هيومان. الوغ فما حاجه اخرى مهمه ياسر في الشين، لي سمارت فون. اون يوتيليزي لي سمارت فون تاع العباد pour mesurer l'étendue نتاع l'épidémie. قداش فما épidémie، قداش كبرها. فما une application اسمها Alipay Health Code اللي عملتها علي بابا. علي بابا. Elle donne 3 couleurs aux individus. العباد اصفر واحمر يعطيك الصحة. هاك tu es très bien informé. مرة جاية اعمل ليميسيون في بلاصتي. نيس اخضر واصفر واحمر. selon كل عبد يبدا عنده الحق يبدا في الاسباس بوبليك ولا في الدار ولا ان كارونتين. اوكي دونك تنجم تفرق العباد هكاك، نجموا العباد نعرفوهم وينهم. الوغ تنسنت هذا كيف entreprise chinoise encore une fois, elle a lancé un système de tracking par QR code qui notifie à l'utilisateur s'il a été en contact avec une personne contaminée. Infectée ou pas, ouais. Voilà. Beidou, c'est une grande entreprise électronique en Chine, qui m'a Nintendo, qui m'a Sega, etc. Elle a développé un algorithme de séquençage de génome, l'ADN, le coronavirus, destiné aux chercheurs, pour accélérer considérablement la prédiction des structures de l'ARN. Ok? Enfin, l'ARN ou l'ADN. Ce qui peut s'avérer crucial dans la lutte contre le virus. في أمريكا تاو، خاطر فماش كان الصين، في أمريكا زادة en janvier dernier استعملوا روبو basé à l'intelligence artificielle باش يعمل diagnostic pour soigner le premier patient atteint par le coronavirus. كيفاش يعمل الروبو هذا؟ الباسيون حطوه en quarantaine مع الروبو. حطوه مع طبيب، حطوه مع روبو. دونك هكا ما عادش فما contamination. Voilà, فماش contamination. في عنده stéthoscope، عنده des capteurs. Ils peuvent vérifier si le patient il est contagieux ou pas. Allez, c'est pour préserver des équipes médicales. Je suis en contact direct avec les patients. Je crois qu'il est assisté par un docteur, bien sûr, يكون. Voilà. Alors, فما حاجة أخرى جديدة هذه تعرف في العالم توا فما quelques expériences de déploiement تاع 5G génération G تاع الوحدة كان عشنا إن شاء الله. فوالا كان عشنا فوالا نتاع لي موبيل. الوغ في الصين عملوا ديبلومون تاع 5G في 3 أيام هكاو. اوكي الوغ تطلب دي تيست اتسيتيرا dans les hôpitaux pour réaliser à distance les imageries médicales, la surveillance des patients ou l'acquisition des données des patients. Ok. في الكوري دو سود كيف لي بلاد كيف تخلصت من الكورونا فيروس ديفينيتيفمون استعملوا برشا الانتيليجنس ارتيفيسيال بور جيري لي كا دانفيكسيون. توا ما فماش كان لي تكنولوجي هذوما اللي حكينا عليهم الكل في الجيستيون ديريكت تاع المالادي. فما سكون ابيل لي تيلي كونسلتاسيون. حكينا برشا نحكيو برشا ديرنييرمون سي ديرني جور على تيلي كونسلتاسيون. تفرجت انا في ايميسيون في شين فرانسيز الطبيب قال نخدموا 20 على 24 ساعه. 20 على 24 ساعه. Voilà, sachant اللي هما براتيكمون ما عادش ينجموا يشوفوا طب دي باسيون معناتها فيس تو فيس ديريكتومون. دونك اغلبيه الوقت يعديو في لي تيلي كونسلتاسيون. الطبيب قال نعديو الوقت في تيلي كونسلتاسيون. Alors في امريكا ils ont développé ce qu'on appelle les chatbots, les robots conversationnels اللي يحكيو مع العباد. علاش؟ في بلاصه ما شخص باغ اكزومبل شخص كي يبدا حاس روحه سافا با عنده معناتها عوارض تاع المرض اتسيتيرا، هو الريفلكس يعمل باش يطلب ال 190 ولا باش يمشي ديريكتومون للسبيطار. المشكله سيكو السبيطار الى ميو افير خاطر يجير ديجا دي كا تاع عباد كونتاميني اون ريانيماسيون اتسيتيرا. كي تجيه انت من البرا تزيد تثقل عليه وفما ريسك تاع انفيكسيون. دونك اش عملوا لي روبو لي تشات بوت هذوما حطوهم هما بور كيل راسور لي جون ويعطيهم دي كونسين دو بريفونسيون ولا حتى دو سوان. يهلوس ما يزيدش يدخل بعضهم. فوالا باش يخليهم بعاد على لي سال داتونت في لي زوبيتو بور ريدوير لي ريسك دانفيكسيون ويفرغوا لي زوبيتو. سا سي تري تري امبورطون. معناتها في بلاصه ما تحكي مع عبد ديريكت ريسك دو كونتاميناسيون تحكي مع تشات بوت. اوكي اللي هو يفا اسوري لي تاش بازيك نتاع انسان في سيتواسيون فوالا في سيتواسيون هذه. في امريكا كيف 98.6 هذا سي اون ستارت اب امريكان عملت دي فيزيت فيرتويل ميديكال بار اون ابليكاسيون. كيفاش لو باسيون يبدا يديسكوت افيك اون انتيليجنس ارتيفيسيال ومن بعد éventuellement selon son cas voilà selon son cas يحطوا en contact مع un médecin qui poursuit la conversation par SMS. D'accord.
في تونس عندنا حاجه تشبه لهذا بلاتفورم كان تدخلوا شويه تبع باستور. لا c'est une plateforme, c'est une entreprise privée. D'accord. Elle a développé une plateforme اسمها Tobba.tn. Tobba TOBBA.tn. C'est une plateforme de consultation en ligne. معناتها كان تلقى روحك في حاله كومبليكي شويه تحس عندك شويه هكا تكح ولا طلعت لك سخانه ولا حاجه وما تلقى ما تعمل ما تلقى شكون tu t'adresses etc. حط Tobba.tn عندك توبا على ذمتك هما باش يحكيوا معاك. يفو اون انسكريبسيون ولا حاجه فيها خاطر تو اللي عاملين من برا الكل سون انسكريبسيون تدخل ديريكت سي انونيم ما انت من غير حد. En tout cas je sais que le service est gratuit. D'accord. C'est un service gratuit destiné للناس الكل. Alors en Israël في إسرائيل فما centre médical اسمه شيبا. Il a appliqué la télémédecine à 12 patients mis en quarantaine. كيفاش؟ يعمل surveillance à distance des protocoles de traitement, les examens médicaux. من غير ما يبدا فما personnel médical. فما robot qui est contrôlé à distance par les médecins كما قلت انت. طب هما اللي contrôle. Robot l'écran ou le caméra ou l'équipement médical, ils ont été déployés pour gérer les patients. D'accord? فما une entreprise française حكينا عليها اسمها Moodwork qui déploie une solution digitale de gestion des risques psychosociaux. Moodwork اللي ايمت هذوما elle a communiqué sur son compte Twitter elle propose des diagnostics gratuits sur les risques psychosociaux. D'accord. Le personnel de santé خاطر le personnel de santé احنا ما نشوفوش تونس مازلنا فما الضغط. نتفرج البارح في ايطاليا بلاد كيما ايطاليا معناتها قال لك لو سيستيم دو سانتي نتاعنا il est au bord de l'effondrement. Des gens qui sont stressés يخدموا presque 24 على 24 donc ils sont stressés peut-être فما ريسك تاع anxiété dépression etc. Moodwork تقول لك نعمل لك دي دياغنوستيك بلاش. داكوردو. alors شفنا توا لا تكنولوجي لي تيلي كونسلتاسيون فما حاجه مهمه ياسر توا هي لو تيلي انسينيومون. احنا توا اليوم في تونس on est en vacances scolaires ou universitaires. Donc مازالوا معناتها الصغار ils sont en vacances mais فما ريسك اللي les vacances se prolongent. يجوا يكملوا يقراوا. داكوردو. دونك الديجيتال هذا باش يعطينا. في فرنسا فما حاجه اسمها ما كلاس ا دوميسيل. في تونس communiqué من وزاره المينيستير de l'enseignement supérieur قال لك à partir du 30 mars مشاو لي كور فيرتويل مع l'université virtuelle de Tunis. Le télétravail alors télétravail العباد الكل يسخاو télétravail تخدم اكسل وورد هكا لا مش كان هذاك برك. Le télétravail زاده c'est des réunions par visioconférence كيما سكايب. C'est le travail collaboratif كيما G Suite, Gmail Suite. تنجم تخدم à distance, tu travailles sur des documents etc. Alors اخر حاجه c'est la télééducation et la téléculture. Tawa, femme des médias, في France, qui proposent du contenu éducatif et culturel للعباد. معناتها تنجم تثقف روحك تبقى قاعد en quarantaine تعرف في حتى شيء تثقف روحك ولا تقرا etc. آخر حاجة par exemple l'Institut du monde arabe il a proposé sur son site un tel service. Alors تنجموا تمشيو تشوفوا الباج فيسبوك نتاعي واللينكدين تلقاو لي ديتاي على السيرفيس هذوما. Donc il y aura un avant corona et après corona في digital في العالم ça c'est certain. Sans doute. OK. Merci beaucoup Sami pour ces informations هذوما الكل. احنا تويك باش نسمعوا شوية موسيقى un son dynamique d'Olivier Elder.